Oras mah dita sa ilhuna manang di dia pihita maringanan sangob baso tapatu pado judul di video tahun ima taringo tu tarobo manang na guar silam sangob baso tapai do judul le bewe do guar silam jele bewe do guar tarobo juk di behe rupani baik pe dia ke media sosial dia ke grup-grup pertukuan nang dia ke grup-grup merge nang peka di keseharian mulu tubuh ma anak ta manang boruta boru sia kangen si nomor 2 boru tutu guar nama mijam tupe bolu sia boruta so ido sadidok opuni bolu opuni ima nasian boru nepe dua hun molo pitu pahuput si bewe alai tong boru sien si nomor 2 manang si nomor 7 asa bewe gelengta ape tong boru tong do gorne me mijem gor ido sedo opusi molo dido gor silang iko bewe do imana ala ido manurusot tarobo jale sede sonto dang bainota upung ni silidia ima sonto songon au mapang korakku silidia molo tu damang hedua dang benokku opus silidia gabi opus si jogi ma ala si jogi tinuduhun silidia tubuh masugu muse anak ni si jogi manang boru ni si jogi ima anakku kaddu molo boru do na tubuh opusilidi opuni si numa au si jogi bolo boru alai molo bewa do imana ipe na ido na guar silam jela ido tarobo contoh tang benokku opusilidia ima guar riba apa contoh amali dia nak nasikian sili dia dang gebe dang tari debi di tarobo jadi ido tong asa turun temurunin ikon arbis do guardina di taroboi asa lehet jala denggan jala gebe bui tarihu terus si mana terus tarihu jadi ido asa adong gebe aka adong ulos manang na tano pangguar boru ala ditiki ngoluna imana di pangguar hon alai dung ditiki silang manang di tarobo getium ma guarre idu ge biarung ma akka tano songon tano pangguaran ko beno do tunga de na tapi bolo dangarung pek katano adong do ulos pangguara maguarra ala gatti maguarra urang do kaskus-kuni jol mak bolo tubuh ni bewa do borui inna sarupa dui tubuh ni bewa tong nabur ta basa nang buisen nabur ay naburu nuaing itotta tu mai tu boruta sarupa boru dui ina maranggi di anggina main na naburuna itu tunggu buiyon molo guar tarobo ido di bek kami ido songnodo di hami inna rupani alai tu asa uli do tong asa une udang do memang disede-sede namasa di hami songnodo ninna alai la patanna dang na manalahun namasa di halaki alai asas bulu hatan waing so dohot logika pikir asa begek memang iko bawei dotong tarobo ido nanido na si cucung beringin jala ido generasi penerus si buat tarobo ido halak kita batak ay molo buru ido setebi ma dia kasangat mi buru akatubu ma buru pangulayan ayah sadapo kena mau diburu
tong likum maranak marbur. Contoh, molo siya buru tabay, atu duheli pangguaro doon, imanan ni na. Wala say tulang, do tulang rurubut, manang na buna tulang. Edang kurang no bisu kita boleh diburukta diuleun alani. Ay majujung margania matana nama si wetunon natong tu tarobota tu tarbona. Jadi ido sadang gabi gudang dang mamaki. Olo dia kata ni ruh do na hata. Dang gabi sian boru. Ima taringu tu guarsila. Jadi songunima di hata nikoteta sang baso. Yang aku kerjakan itu. Mulo na hurang odol pidyak ka padohan manang na adong akka beda-beda padapot. Buhi hita tutu edu komentar manang na marsi haturangan liwat komentar ni video tahun. Jadi pada intinya asa muli ajala salahit dia ka tarobonyo putta sai ikon bewa do bayenon guarni silang jala ido guarni tarobo asa berkesinambungan terus guari berketurunan munang tabay guarni buru hape topu dia nakna dang terpakai be guarni buru alani alanunga muli tu margani hala alanunga gabi peti bu parit ni hala atau tu dang denggabe benota alai tumpe bohla guar paju di tikingulu somal lo napi contoh ala anakku sili dia upu sili dia si upu sili dia alai begitu di hari hak ulau ni su contoh di auma contoh anak siakangan di ulau ni bapa masugut duen dum guar ni silangi ala ina mata robo totu dang sili dia bebeno gue guari tinuruhun na bepe boru tinuruhun sampai iko guari bewe ala odo nama buah generasi odo nama buan silsilah keturunan asa gebi sakuk maguarai satu toru terus berkesinambungan. Jadi songoni ma isini konteta di nahurang adol mang nahurang sikok di hatapan Tuhan jumulu ma iba mersetebi horas